Barbangon no agriing apa nagugot iti kamutin mangisaang sa agiway-way itinuangen. Nagaget ni Uncle Bertie nataripato iti dingwel pagulidanan nasken atuladen. Awan kanya nat banog inodolata asumalok uri maka sinit pa iti pudot. Nakarat kadlata uri adda sa gubanit na agpastor nong iti panakainanana. Kasta ni Uncle Bertie sala sumangpet no ti malemen tati kayat na rumang ay panagbiyagen. Nunalpas ti raraepen apa nagbiro panggedanen ala tiro tadandani panag-aapiten. Apay tanaliday taabagam nalpay iti naamwam ti presyo iti pagay ni Uncle Berting di pa yung mesem na pagpikit di nakiinomen niyang kuna na sumulitak no next krape. Sumarunua pa nagtatalon raep kan si kakit ni maton doble pa iti presyo ti abono. Awan peket ganom regasyon de gasolina iti panuno ni Uncle Berting nang isaldang tatalo. Di nan sa masakal to di makelen ti pamilya tatay baro nang agbasbas sakit ng asawa. Nagragsak ti pakasar na balsa ditoy balsa di tangem nalakonan tay may sanga ektarya. Kasta ni Uncle Berting sala sumangpet no ti malemen anya nariga di melarumang ayen. Adda na poko ni Uncle Bertie supayen ang pagpagatasen ala tiro madlaw makayen. Adda may sa amalem nakita ni Uncle Bertie nakatugaw agkakape nakamuleng-leng. Awanay niti matalon inaamin analakon awan peket ken kwanan magtaripato. Barbangon di agriing napanagugot iti kamutin iti sumangpet si malibukag ti Uncle Berting. Dagiti anak na agraman na puko na nagraranadaan na panbimisita. Dakel nagbaliwan dagiti anak na iti kinagaget imaladaking kuana. Adan inhinyero doktor ken abogada ni Uncle Berting anyang atatubrana. Kasta ni Uncle Berting sala sumangpet no ti malemen pindain at anak taapasiyaren. Nalakunan ti dagdagana tapi nagpaadala ngemitan mansyonin ti balay na. Sikangay karuba amum kad suna ni Uncle Bertie tatangtay isuna. Aramidin nati amin kadating nga anak na agsubalitay kumamit ken kwana. Agsubalitay kumamit ken